Kia orana, welcome to tonight's CITC and Wattle local news. In tonight's news, after months of construction, the Avana Jetty was officially blessed and opened for service yesterday afternoon. Here on Rarotonga, attending the special occasion was Japanese Ambassador His Excellency Yasuaki Nakoba. Here's more. Why? The reason? Yeah. Yeah, this time I'm coming to Rarotonga to say farewell, because I have been the first Japanese ambassador to the Cook Island since more than 2 years and 6 months. But now it's a time to go back to Japan. So finally, I came to the Cook Island to say farewell. But on this occasion, I'm very happy to attend this handing over ceremony. Since my arrival to the Cook Island, I attach an importance to our grant assistance for grassroots and human security. So now we committed nine projects. So one of them is this project. So now I'm very happy to see the handing over ceremony of this project. Kia orana tātou e ʻākarakara mai nei i tā tātou TV i teia avatea. Teia Avana Nui, ʻua oti tō tātou jetty, ʻua ʻōronga mai te Japani te tika i te taime kia tātou kia tāngaʻanga i tō tātou jetty i oti ake nei. Te ʻakā nei kōtou, kua open ki te tamariki i teia rā. Tē kōtou, eaʻa tā kōtou ka rave ki runga i tō tātou jetty. So, ʻaere mai, ʻākono rā ʻoki. Mē ka ʻaere mai kōtou pāʻitai i teia mea, ʻākono i tō tātou ngāʻi i Avana nei. Mānea teia, thank you maʻata ki te Japan nō tā rātou tauturu. E pērā katoa kia Kainuku e Manavaroa, nō teia i tupu, nā rāua i ʻakatika, i raveʻia ai teia ʻangaʻanga mānea nō tātou i Avana nei. E pati atu nei au i te aronga tautai o Avana nei, tāpiri mai, ʻua ngarongaro kōtou, kāre kōtou e putuputu maʻata mai ana, teia tē oti nei te au ʻangaʻanga i te rave, e mānga ʻua mātou e rave nei te ʻangaʻanga, tāpiri mai e te au mema tikāi o Avana Fishing Club, kia mataora tātou, teia, tē kite nei kōtou. So even after my departure, our close cooperation with the Cook Island will continue. So we would like to strengthen our economic cooperation to the Cook Island. Thank you very much.